todas tenham muita saúde e deem muitos filhos ao rei, como eu ainda desejo fazer dentro da agenda de Nkulu Kongo, aquele que tem o domínio do vento e, por conseguinte, o tempo. Eba. Ya, ye. Yendanu, lutusisila Kongo, nsi ya tuvana, Ne Kongo Kalunga. Yendanu, yendanu, yendanu e, lutusisila Kongo. Ema. Aha.